11 mas ni bagwi si borokno nijukto khlaijago hwnkhe, 11 mas ni pore le o chwrairokni borok lekha porani bagwi tamo chinta khlai? Borom gwnang adong. Ain mutabek si jodi kormochari nijukto khlaijakya hwnkhe, ain mutabek bono bo ain no twi bono suspend khaijakha? Sara Tripura rajyo gwnang rok, borom gwnang kisa, just a minute, 1 minute, apni thani sana naio. Obo official jodi ain mutabek contract teacher jodi khlaijakya hwnkhe, 2000 rule ni mote jodi khlaijakya hwnkhe, bo rule o kormochari no bo tamo khlainai, bo oporadh khainai, bo tini suspend wngwi tong. Ek, hwnkhe oro je borok manjak mannani nangmani, mane jara gorib ba jara sikhito ba educated, jara MA pass manya, jara BA pass mankha, jara TET rwjak porikha manya, sadharanto madhyamik pass, 12 pass mankha, amo hai bo wngkha. Ang sungkha je Khumpui Academy o contract rwsi 11 mas ni bagwi najak, abono twinai ADC ni je kormochari duijon suspend wngwi bini. Abo bai abo tamo connection? Ar tei kaisa wngkha ADC ni je Khumpui Academy je master nijukto khlaijakha, sothik borok jara paikbo gwnang borok bono nijukto khlaijak di, amo hai chini thani report tongo. Ebong je jogyota bekti borok bo manya oi bektigoto bhabe nijukto khlaijak, amo hai bo kok tongo. O bisingno si clear khai tong sina nai, RTI ni madhyome. খুমপুই একাডেমিতে যে শিক্ষক শিক্ষিকা নিয়োগ করা হয়েছে, সেটা কি 2009 সালের শিক্ষক নিয়োগ আইন মোতাবেক করা হয়েছিল? উত্তর, খুমপুই একাডেমিতে যে শিক্ষক শিক্ষিকা নিয়োগ, সরি, খুমপুই একাডেমিতে কোনো শিক্ষক শিক্ষিকা নিয়োগ করা হয়নি। যেগুলি নিয়োগ করা হয়েছে, সেটা টিউটর চুক্তি হিসাবে 11 মাসের জন্য নিয়োগ করা হয়েছে। ধন্যবাদ। Supplementary, sir. O je 11 mas ni niyok khaijakmani, abo 11 mas ni pore ki bar thanai na tei waisa continue tongnai abo? Omo nangma onujayi wngo khlaijakmani, niyok khlaijakmani. Jehetu chwng jodi শিক্ষক শিক্ষিকা hinwi niyok khlaikha, hwnkhe nwng je manoniyo adong je ainni kok samani, o ainni bisingtwi khlaima khamung, tamoni ba o ainni bisingtwi khlaina thangkha hwnkhe B.Ed tongna nangnai, TET tongna nangnai, omo chini bisingo bo tabuk naitugwi manya. Je borok B.Ed, TET rwkha wng tongkha, TET manwi tongkha, abo rajya sarkar oro borokni je time no nangmani bagwi khlaimani. Chini oro je contract teacher niyok khlai phuru bo borok wngkha khlaikha. Chwng sorry, contract teacher ya, contract tutor. O contract tutor ni bagwi bo TET pass khlainai rok bo apply khlaikha. Hai phano aphuru no chwng nukha, rajya sarkarni phaisingo borok ghosona khlai tongkha, TET pass khlaina narwkna bagwi. Hwnkhe oro TET pass khlaina chwng aboni bagwi bo naliya. Hwnkhe শিক্ষক শিক্ষিকা hwnwi jodi niyok nang hwnkhe bini je tabuk 2009 ni je policy tongmani, education policy ba niyok khlainani je policy najak tongmani, o policy onujayi nana nangnai. Omoni bisingo kebo in the meantime, je chwng tabuk je tutor namani bisingo TET rok pass wngwi mankha hwnkhe, TET porikha riwi pass wngwi mankha hwnkhe le chwng borokno শিক্ষক শিক্ষিকা, mane 2009 ni policy ni bisingtwi chwng borokno regularize khlainani bagwi chini kunu tabuk je chwng council o tongnai rokni, executive council o tongnai rokni kunu apatti tongla. Hai phano je nang sakle chwng borokno narwkna nangnai, tamoni hwnba chini Khumpui Academy wngthung, tei kubun jaga wngthung, joto jagano teacher ni wngkha tongo, shortage tongo, bangya sangwi tongo, aboni bising English medium school. English medium school o teibo chini nangkukmani bagwino wngya phaisingni chini requirement oroni chwrairok borok suffer ta khlai tong, amoni bagwino chwng tutor contract basis o phano manakha. Borom gwnang chairman, o jagao ang kisa sina naimani apnani madhyome je Khumpui Academy 2009 ni aini mutabek jodi bono nijukto khlaijak ya hwnkhe kormochari, omo bahai khe khlaikha. Ebong abono khlaina thangtenai je ADC ni kormochari ba jara obo khainai, Birin Dia de hin, tam hin, oborok je duijon suspend wng himani, abo bo jaga twi khlaijak kha ebong bo bahai khe khlaijak kha, obo kisa i house o আপনাদের মাধ্যমে সিনা নাই। আচ্ছা, মাননীয় সদস্য, মাননীয় সদস্য chini borom gwnang Sanjib Reang je question khaimani, শিক্ষক শিক্ষিকা oro clear chini daityoban ADC ni rwngbedek ni executive member sakha, Khumpui Academy o kono শিক্ষক শিক্ষিকা niyok khaijakya. Abo tutor hisabe niyok khaijago. Sutorang 2009 noya শিক্ষা নীতি ni kono bini ain follow khainani proshno bo kwrwi. Ebong jeta question khaimani bo clear. After 11 month, no tutor rok regular tongna kwrwi. Abo to easy, jotono saimano, 11 mas pore Khumpui Academy kwmai thanglak le. Khumpui Academy o je tini bo tingnai, bo bwskango 7 o kanai, 7 ni 8 o kanai, it will be continue. Sutorang abo ang kha khaio, time wasted khaiyani sai, EM education clear, members rokni sinani je right tongmani. Chairman, oro kisa sana muchungmani hai si. Jodi 11 mas ni bagwi si borokno nijukto khlaijak hwnkhe, 11 mas ni pore le o chwrairokni borok lekha porani bagwi tamo chinta khlai? Borom gwnang adong amtwi kendro sorkar, rajyo sorkar, ADC prosason jotono khai tongo. Abo tabukni si jehetu norms wng thangkha ba, abono swngwi to tei kunu lab kwrwi. Oro je kormochari je mangnoi je suspend khaijak hinmani o beparo to kile khainang house o. Karon sara Tripura rajyoni borok chini bukung barok. Je Khumpui Academy o 100 jon contract besi najakha, kintu duijon kormochari suspend wngwi chwng bibhinno social media madhyome, bibhinno potrikani madhyome chwng nugo. Government to chwng o bisoi to house ni madhyome, print media, electronic media madhyome hasteni joto Tiprasa chini bukung bara hai khe kubuni borok jara ADC tongnai borok sina nai. A bisoi no kisa clear khai khe house o chanai hinwi ang mani khai. Adong, borom gwnang adongni swngmung, borom gwnang chairman sir ni bisingtwi ang sana muchungo je contract, kokthai hinkhe contract. Contract ani requirement tongo, tabuk borokno contract narwknani bagwi. Ani aboni loge loge requirement bo nangnai, ani oro rang bwswk tong. Rang bo tongo, jehetu chwrairok suffer khlainai, abono anticipate khlaiwi no chwng yapri ma seka, je tongmani bai phano, 11 mas ni bagwi phano, taklai 11 mas manwi no, o educational, tai mane academic year, o shikha borso ni bagwi phano chwng omono yapri seka je osuk borok narwgwi, contractor narwgwi phano chwng Khumpui Academy ni je bini swrwngmungni bini quality no romwi narwknani bagwi. Tabuk phainai shikha borso bo omoni jodi requirement tongo hwnwi Executive Council uansukha hwnkhe, chwngbo uansukha hwnkhe, obo obosoi continue wngnai. Hambai. Borom chairman, bisoita ang clear wngya kho. Ang sungkha je Khumpui Academy o contract besi 11 mas ni bagwi najak, abono twinai ADC ni je kormochari duijon suspend wngwi bini. Abo bai abo tam connection. Ar tei kaisa wngkha ADC ni je Khumpui Academy je master nijukto khlaijaka, sothik borok jara paitbo gwnang borok, bono nijukto khlaijakdi, amo hai chini thani report tongo. Ebong je joggota bekti borok bo manya oi bektigoto bhabe nijukto khlaijak, amo hai bo kok tongo. O bisingno si clear khai chwng sina nai, artani madhyome. Na, borom gwnang chairman, bortoman je existing ni je employees bai borok ni tamo different. Difference ke tamo borok contract for 11 months. Tai bad baki hinkhe borok to regular se. O bai onek difference tongo. Ebong on contract buphuru naba, contract aphuru nabo, ani oro requirement tongo, shortage ni bagwi requirement tongo, tabuk bobishoto borokni continue wngnai de wngya, aboni bagwi to 11 mas. Je join khlai, even advertisement ni through bo ahai khlai rwjago. Hwnkhe o onujai chwng nawi mano. Tabuk khoroksa nokni borok particularly kebo phano khoroksa borokno engage khlainani. 1 mas ni bagwi khlainani. Abo bini financial ability je tongmani, amo onujai kaisa borok bo 1 mas ni bagwi nanai, 2 mas ni bagwi nanai, omo se kok. Borom gwnang EM Education, borom gwnang adong chini Padmalochan Babuni supplementary question obiya. Bo saka, Khumpui Academy o tutor twlangthini no jwngjalo Shikha Doptor othoba ADC Pradhan Prashasanik Bhavan-ni kunu khoroknwi sebok kormochari suspend othoba jekunu wngkha wngkha no bepare swngma se. Abo ang clear wngya. Tabuk je clear wngmani hwnkhe aro khoroksa borok jeta jephuru offer rohoi tongphuru bini je register tongmani, register no copy khlaiwi viral khlaijakha. Abo o process tongphuru abo wngmanya. Process complete wngmani ulo to jekunu borok naibo mano. Kintu process se complete wngya kho. Illegally khoroksa borok, phatarni borok, bono allow khlaijakha copy khlainani bagwi mobile bai. Aboni bagwi bono suspension bo khlaijakha. Khorok je borokno suspend khlaikha, aboni bagwi khlaijakha. Abo tabukbo bini inquiry choli tongo. Jothajotho aboni bagwi uddog najakha. Obo departmental proceeding sapekho, ain onujai no abo bo departmental proceeding, abo kuno ADC council ba ADC je administration tongmani borok ni muchung twiya, obo ain onujai no bono uddog najakha, aswk se. Oro hao jodi clear wngna baki tongo, ang swngbo juda, borom gwnang adong sao juda, hoito ba Kokborok besi bujiya, hoito ba bujiya, hoito ba ang buji rwmaliya. Iro jotota bisoi hao to sina naimani. Ang jesuk swngmani mote, apni jotono saimano, apni bo ma saka tabuk, borom gwnang apni chairman sahab, apni bo ma saka. Answer bai je supplementing bai bini answer boni. Ain mutabek se jodi kormochari nijukto khaijakya hinkhe, ain mutabek bono bo ain no twi bono suspend khaijakha. Sara Tripura rajyo gwnang rok, borom gwnang abo kisa, just a minute, 1 minute, apni thani sana naio. Obo official jodi ain mutabek contract teacher jodi khlaijakya hwnkhe, 2000 rule ni mote jodi khlaijakya hwnkhe, bo rule o kormochari no bo tamo khlainai, bo oporad khainai, bo tini suspend wngwi tong. Ek, hwnkhe oro je borok manjak mannani nangmani, mane jara gorib ba jara sikhito ba educated, jara MA pass manya, jara BA pass mankha, jara TET rwjak porikha manya, sadharanto madhyamik pass, 12 pass mankha, amo hai bo wngkha. Amtwi hai bisoi no habo se clear khaina nango. Tini ADC ni jara kormochari, borokni beton khub kom. Rajya sarkar je jaga o 8% diye bari ri rwphene. Borom gwnang adong. Tini ADC ni kormochari no chwng beton bari ri rwmya. Borom gwnang adong. Belai kosto nango. Borom gwnang. Abo mote bo jodi ADC ni kormochari no jodi suspend khlaiman jodi khlai hwnkhe i bwkha tongwi miya, oboni bagwi si o kokno ma sao. Borom gwnang adong. Abono house o clear khaina nangnai. Nwng kisa. Abono jodi house o clear khaimya hwnkhe. Please aswk di. Omo bahai khe wngnai? Please aswk di. EM Education to saka. Khoroksa kendro rajyo ষষ্ঠ তফসিল মোতাবেক জেলা পরিষদ bo ekta প্রশাসন, প্রশাসনni কোনো দায়িত্ববান কর্মচারী অবশ্যই bini kormocharini দায়িত্ব, কর্তব্য, গোপনীয়তা রক্ষা khainani uchit. Jela porishod, please. Chakri contract teacher si tongnani phuru jodi notification rwinai, pod potrikar mate interview nai, kormochari sarokmani no bono social media ba khobor kaka abo da apotti tamo? Borom gwnang adong. Hai abo khokai na tama jiklaio. I mean question. Chakri nanani phuru jodi contract si tongnani phuru jodi notification rwinai chwng jodi bono interview ni madhyome jodi najago kake chakri offer sarokmani jodi abo viral khaimani abo ni suspend wngo. Acha, please sit down. Ang tabuk mo beparo House ni Deputy Chief Executive Member, Honorable Animesh Debbarma no, on behalf of Education Department, mananiya borom gwnang adongni clarification no clear khaidi hinwi request khlai. Thank you, sir. মাননীয় সদস্য পদ্মলোচন বাবু যে samani kok, I was hearing very clearly, listening very clearly. Bini proshno wngkha je tamungwi khoroknwi ADC ni kormochari no suspension khlaijak. Valid question. Kormochari niyog abo ekta process, ar suspension khlaimani abo tei ekta subject. Oro je kuno state government, autonomous body ba central government kormochari rokni ekta nirdisto daiboddhota tongo. And a daiboddhota chini gallery uklogo achukjak, all officers, all of them know about the daiboddhota. Daiboddhota tamo? Sorkari kuno tothyo authority ni permission chhara agam kuno tothyo leak out khlaimaya. It is not, abo kuno chini ADC ni tabuk je haphang tongmani, omo chini khomotan kok ya. Let us go back and read Government of India Right to Information Act o tamo sikha, it's very clearly mentioned there. Kuno individual authority ni permission chhara jodi bo kuno tothyo leak khlaikhai, he is bound to face official action. Aro tam nukha chwng je 29 tarikh o offer bili bonton khlaijaknai. How come 28 tarikh ni horo internet o viral khaikha? So, I'm sure Padmalochan Babu ekjon daiboddho MDC wngwi nischoi official information rokno agam leak out khlai tong, nwng abo somorthon khlai glak. Ebong clear wngya bagwi se bo abo swngnani. Karon kuno din tam khe chwng abono somorthon. So, aro teibo tabuk department proceedings o phainai, bo bo borok aro dai. In fact, mo khoroknwi bai thagya bang chwng mano haite. More kormochari may be suspended if they found guilty. Omo khe a process. Tabuk nini je recruitment ni beparo bar bar nwng swngkha. Nini proshno as a birodhi dol ni sodosyo, you can ask. Je omo ki aini na beaini? Bar bar manoniyo EM Education sakha je mo je recruitment, omo contract. Are contract to 11 mas ni chwng time sikha. 2 mas o jodi contractual employee samung kaham khaya hwnkhe, he may be terminated. It is not mandatory je 11 mas to bo chalu tongnai. Mo bishoy rok kintu step by step chwngbo sanai salainai, kintu contract is only for 11 months. If required, we may extend it. If not required, we terminate it. That's it.